Nagbubunot kita yana, mga guys. Masayon pa green. Ina pinaka masayon bunta na an green. Pero kuan na ngani ito. Nano ini ito di brown na makuri. An green an gisayon ni bunta na hi. Kayang-kaya siyang babayi an green. Ay, kaditoy. Pinakaditoy. I-try ta naman to, yading, ha? Natigang pala siya mag-brown. Kun masayon. Kun kaya nati. Ah, masayon liwat. An brown naman, in mahuman, ina nagpupurbahan kung kaya nati. Humana. Ito brown pala in siya. Natigang palit siya mag-brown. Ano ngud naman an ka-brown? Puro ata mabug-at. Ano ngud naman ka-brown? An nagpupurbahan kun ilubo nato. Pagbunton. Ibaw sa niba, may kuno pinakamakuri. May nang pinakamakuri, ho. Ata, mailib kit. Basta maabrihan ko na, kaya ko in. Di ba? Dali na. Talaga nga makuri nga siya kuanon. Nano in, bakbakan. Mao pinakamakuri. Mas makuri siya san kuan mga ginbuntan ko. Ini an pinakamakuri nga brown. Matigha. Makuri malaksi. Makuri malaksi, oh. Waray gini kukuri kit. Ay, human gihap. Oho. Nahuman git gihap. Ata pira ka. Ay. Nahuman.